Thaum yus txom nyem los yog hais tias yus yog ib tug neeg txom nyem, luag tej lwm leej lwm tus yeej hais lus saib tsis taus yus. Luag yeej saib yus tsis yog neeg, luag hais lus rau yus luag yeej saib tsis taus yus. Luag yeej tsis ntshai tsam yus tu siab, tsis ntshai tsam ib chim yus xav li cas. Tiam sis tsis ua li cas, hais deb los deb hais ze, nws yog li ntawm kuv tus kheej kiag. Nyob li ntawm kuv tus kheej yog ib tug neeg txom nyem, ib tug ntxhais ntsuag tsis muaj niam. Ua zog no ib hnub dhau ib hnub xwb, luag tej hais lus saib tsis taus kuv. Yus ua tau ib qho zoo los luag thuam, yus ua tau ib qho zoo es luag khib los luag hais yus rau qhov phem rau luag tej. Yus ua tau ib qho zoo li cas los luag thuam thiab luag muab hais qhov phem phem rau lwm tus sab nraud xwb. Ntawm kuv lub neej muaj ntau tsav ntau yam txoj kev tu siab sib txuas pes daws nyob rau hauv kuv lub neej qhia tsis tau rau leej twg ib los li. Tiam sis muaj qee leej neeg lawv tau hais lus saib tsis taus kuv. Lawv tau hais tias kuv yog ib tug neeg liam, yog ib tug neeg phem, yog ib tug poj nrauj, yog ib tug neeg nqis qias neeg, tiam sis tsis ua li cas, tus neeg ntawd tsuas yog hais tias nws tsis muaj siab muaj ntsws los yog nws tsis txawj xav nws thiaj li hais li ntawd rau kuv xwb los kuv tsis xav li cas. Peb ua tib neeg nyob ces thaum yus lub neej txom nyem los yog hais tias yus lub neej tsis muaj niam, ces luag tej xav hais li cas los luag yeej hais rau yus. Tsis ua li cas li, txawm koj hais phem rau kuv los kuv thov ua tsaug ntau qhov koj hais phem rau kuv, tus hais zoo rau kuv thiab muaj lub siab txhawb nqa kuv los kuv thov ua tsaug ntau rau qhov koj muaj dej siab txhawb nqa kuv. Kuv ua tsaug ntau ntau. Ho koj yog tus uas hais phem rau kuv, hais tias kuv yog ib tug neeg zoo li ub li no, qhov no kuv tsis chim thiab tsis xav li cas rau koj. Tsuas yog koj muaj lub siab xav hais rau kuv, thiab tsuas yog koj xav hais rau kuv xwb, qhov no yog qhov koj txaus siab. Txawm li ntawd los kuv tsis xav li cas. Kav tsij hais kom zoo koj siab, vim kuv yeej paub hais tias kuv lub neej txom txom nyem. Txawm hais tias koj yuav hais li cas rau kuv los yeej tau, kuv yeej tsis xav li cas li. Ua tsaug rau koj txhua txhua lo lus uas koj los hais phem rau kuv, kuv thov ua tsaug nawb qhov koj hais phem rau kuv. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav ntxub koj los yog yuav chim rau koj, yuav tu siab rau koj. Kuv zoo siab thiab ua tsaug koj lo lus uas koj los cem thiab los thuam kuv, ua ib txoj kev kawm rau kuv lub neej tom ntej xwb. Kuv yeej xav lawm twj ywm hais tias txawm kuv yuav txom nyem npaum li cas los kuv yuav tsis ua ib tug neeg liam muab kuv lub cev coj mus khwv noj los yog hais tias ua ib tug neeg liam liam, qias qias neeg zoo ib yam li koj tau hais rau kuv ntawd los yog hais tias koj tau hais rau lwm tus neeg uas lawv rov qab los hais rau kuv ntawd. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yog ib tug neeg thiab yuav dhau mus ib tug neeg liam liam. Txawm kuv yuav txom nyem npaum li cas los kuv muaj lub hlwb muaj lub tswv yim, muaj tes muaj taw zoo tes zoo taw tsis muaj mob qhov twg kuv mam li khwv. Kuv khwv tau li cas kuv noj li ntawd, khwv tau kuv lub dag zog los tau li cas kuv siv li ntawd xwb. Kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yog ib tug neeg uas yuav mus dag noj dag haus los yog hais tias yuav mus thuam lwm tus zoo ib yam li koj, yuav mus hais lus thuam lwm tus los yog hais lus saib tsis taus lwm tus zoo ib yam li koj. Kuv tsis yog hom neeg zoo ib yam li koj, kuv yuav tsis hais. Tus neeg zoo ib yam li koj, txawm hais tias luag tej cuaj leej kaum leej yuav hais tias zoo los muaj ib tug yeej hais tias tsis zoo. Kuv tsis yog ib tug neeg uas yuav nyiam khav theeb, yuav nyiam mus hais lus saib tsis taus lwm tus. Peb ua tib neeg nyob, yog hais tias yus tsis txhawb nqa yus cov Hmoob, leej twg thiaj li yuav txhawb nqa? Yus yog tib neeg zoo lawm yuav tsum coj kom zoo, yuav tsum tsis txhob mus hais lus saib tsis taus lwm tus los yog hais tias tsis txhob mus hais lus thuam lwm tus, hais lus yam teeb meem tsis muaj tseeb los yuav cia li muab hais los. Tiam sis tsis ua li cas, txawm yog koj hais rau kuv, thiab txawm yog koj mus tham kuv rau lwm tus hais tias kuv yog tib neeg zoo li cas los tsis ua li cas, tsuas yog koj paub tseeb lawm xwb. Tsis tag li ntawd los yog hais tias koj xav paub ntawm kuv tus kheej, thov koj taug kev tawm tuaj nrog kuv tham thiab tuaj hais kiag rau kuv, txhob mus hais li ntawd rau lwm tus. Yog hais tias Koj yog tib neeg zoo tiag.